tuaj kov luag ua lag luam nyob rau hauv xov tooj tshawb nrhiav kev txawj ntse, ho yus es mus thaij duab ntxi ncauj ntxi ntsws hais kuv pom zoo nkauj thiab, hais leej nus koj zoo nraug ua luaj li, mus tham hluas nraug nyob rau hauv xwb es yav hais tias yus ntse thiab. Heev kawg nkaus li, ib tug kab npauj Faj Tooj tus ntxhais Facebook no na. Tej thaum mas nws muab ob txoj xov ntsaws kiag pob ntseg mas nws mus zaum tom tej los ua tom tej tug taub hau qaij le zoo nkaus cov plas taub laub lag ntseg, koj hu mas nws yeej tsis hnov li lawm. Hu kab npauj kab npauj no los nws yeej tsis hnov, nws tham xov tooj luj les luj les yeej tsis quav ntsej lub ntiaj teb no tog twg tias leej twg tuaj li. Tib puas xub pwg mas cas ceeb ib pliag, ua kuv ceeb poob plig tag li os, tshee thiab. Ho yog hais tias thaum twg yog nws tsis muaj txoj xov ntsaws pob ntseg ntag ces nws tham xov tooj ces nws muaj lub xov tooj qiab kiag nram sab xub pwg, muab lub taub hau coj los nias kiag tus niag taub hau qaij le le daws ua hauj lwm mas tus niag taub hau qaij nkas rau ub rau no zoo nkaus cov niag qaib noj tau tshuaj los nas es caj dab liam rau tom qub qab yuav huam tsheej ntawd.